Kơkuh kơ jih jang găp djuai ơnuih pul lĕ ƀing găp khăp iêng găp dŏng đing hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free. Snăn, anai jing dua ayŏng adơi, hmei dôk jưh đăp ti ala čar Thái Lan. Snăn kơ jih jang tơlơi anăn, diih ƀuh leh, diih thâo leh kơ grăp mnĭt mông, hmei mđung kơ tơlơi kơnuk kơna Yuăn klin ngă jhat, plah mă lăn ala, ia djuh anak Đêga čư̆ čhiăng drei, bi mdjiê drei, krư̆ đăl drei, mnah mdjiê drei, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975, hlŏng truh kơ hruê anai. Hruê anai drei ƀuh diih kâo si ngă dơ̆ng mơ̆ng msĕ si hruê 11 mlan 6 thŭn 2023, lŏ mâo ktang hĭn kơ tơlơi Yuăn tiŏ bi mdjiê drei. Adơi mơ̆ yơh. Tơdah drei nao ƀă pưk, tiŏ čăm ƀă pưk, nao ƀă hma, tiŏ čăm ƀă hma, nao ƀă lŏ, bi mdjiê ƀă lŏ, msĕ si amai Wih Êñuôl, ƀuôn Kơnir, xã Ea Tiêu, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk, drei ƀuh sa tơlơi huĭ hyưt, sa tơlơi hning ênguôt, sa tơlơi čŏk hia kơ tơlơi Yuăn tiŏ bi mdjiê drei hruê anai. Snăn diih kâo drei bi hmăng snăk kơ pô phat đĭ pă, phat brei kơđi drei hŏng Yuăn klin. Leh anăn Yuăn klin ba wĭt lăn dŭt kơnuih ơi đưm drei, leh anăn Yuăn klin khăm đuĕ mơ̆ng ala dap kngư čư̆ čhiăng anak Đêga drei wĭt kơ drei, Yuăn ti anôk čar ñu wĭt kơ ñu. Msĕ snăn kâo bi hmăng snăk dih. Kâo čang ih mơ̆ ih, si ih ƀuh kơ tơlơi Yuăn klin dôk ngă kơ djuai ana drei hruê anai. Msĕ snăn. Kâo ƀuh anai. Bơni kơ abih bang met wa khua mduôn ayŏng adơi, adơi mơ̆n ƀuôn sang, tar ƀar lăn ala. Kơ ayŏng adơi kơ mơi. Ih đe ayŏng ih. Kâo ih đe Đắk Lắk. Jrai. Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Năm săn non, ƀuôn ih. Xã Čư̆ Rơkăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Tui ayŏng adơi ta ruai ruai nao. Ruai mông. Mâo jưh mơdơi. Yua kơ ta ruai anăn ta lĕ, ta dôk lăn ala ta pơngư tih, ta mâo tơlơi rơnŭk rơnua, mâo tơlơi hiam mơak kơ. Lu tơlơi dleh dlan čŏk hia ur krao ruă tơnap dleh dlan. Biă sa čô ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo leh ñu pơdjai met wa khua mduôn. Mơ̆ng ih pha mơñul ơi khua ta dih. Kâo mơ̆ng đưm dih kâo mơ̆ng. Kâo tret mrâo anai mơ̆ săm kâo dôk sem ĕp tui tơ dlăng. Nô triă Yuăn ngă ană plei pla ƀuôn sang. Truh pơ ta ñu đuaĭ čar člap, pơ čar anai, đu čar kăm kơ. Tơlơi anai đuaĭ, đuaĭ anai jing tơlơi đuaĭ hrĕ kơnang mơjang kơ arăng, rơkâo kơ arăng, krap jing đing. Ta lĕ anai, ta lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ tui yang sat. Ta đaŏ Ơi Adai čang ta thâo krăl yang sat, hlơi pô ñu ngă sat kơ ta. Yuăn klin anai kơtư̆ juă ta anai. Plah mă lăn hmai djuh ta krư̆ met wa khua mduôn ta. Mơ̆ng anai yơh ƀing mă tơng hơi anăn. Ƀing krač anăn. Ƀing sa rŭk hơi anăn. Tơlơi anăn ta kwưh rơkâo anai čang arăng krap đing jing drei. Tlaih ƀing dôk sang krư̆ tơnap anăn. Tơlơi anăn kwưh rơkâo. Dua dơ̆ng anăn ta lĕ. Arăng lĕ yang sat anăn. Ƀuh Yuăn ñu mrâo lĕ mơ̆ ñu lĕ, ñu nao pơ Vatican dih. Vatican. Vatican dih. Ñu ƀing anăn lĕ. Ñu lĕ Satan ñu lĕ. Ma quỷ Satan ñu lĕ. Satan đỏ ñu lĕ. Yang sat. Anai arăng lĕ brei kơ ñu jưh mơdơi mơ̆ng đưm leh. Arăng lĕ brei jưh mơdơi krư̆ ƀing đaŏ anai. Ƀing đaŏ anai abih bang tar ƀar anai arăng ƀuh hlâo leh ƀing ñu ngă sat. Samơ̆ arăng dlăng leh triă ñu mplač ƀlŏr ƀing arăng. Ƀlŏr kơ prŏng ƀlŏr, ƀlŏr kơ tĕ kơ ñu ƀlŏr mơ̆. Ñu mplư mplač mơ̆. Kơ ta ană Jrai ƀai ta mă lăn ala ta čăm ƀing krư̆ kơđăl ta. Nao ƀă hma ƀu mâo tui ngă hma. Hĭ anai yơh tăm brei tăm dih tăm ngă kơ ană plei pla ƀuôn sang mơi ƀuôn pan anăn. Yơh ƀŭk mă hmei anăn. Mă hmâo hŏng Yuăn ngă chủ tịch. Pơ kơ ngă hma ană Jrai ƀai ta mơ̆ng đưm mơ̆ng ñu hlâo ñu thâo mơ̆. Ñu lĕ anai ñu lĕ. Nô jah hma ñu kơ jah hma, pơ kâo thâo mơ̆ jah hma, anăn kâo hơdip pơ. Ta pơ ƀuôn sang ta jah hma, jah hma plam tiê kơ ta rơmô tơlơi hơdip. Peh Yuăn ngă kơ ta, pơ ta ană Jrai ƀai lĕ ngă bruă prŏng leh. Ta lah anai ta mâo leh. Pơ lăn ala Ơi Adai hrŏm jing leh. Ta treng čoh, treng pla, mâo ƀơ̆ng mâo huă. Hơjan, hlĭm, yang hrơi, yang blan, Ơi Adai brei, brei soh kơ ta. Pơ ta pơ tơngan soh mơ̆ng, mâo ƀơ̆ng ñu mă ană ƀuôn sang lĕ lăn, lăn nhà nước. Lăn Bác Hồ. Yua lĕ lăn Ơi Adai dơ̆ng, lăn Bác Hồ, Bác Hồ dơ̆ng prŏng. Ĕp lĕ teo ngă kơ ană plei pla ƀuôn sang. Yuăn dưm brei ñu dơ̆ng, ñu dơ̆ng ƀơ̆ng ngă ană plei pla ƀuôn sang. Yang sat ñu tlao hĕ hĕ ñu. Ñu ƀuh leh yang sat ñu thua, ñu či thua leh. Ñu či lĕ leh. Samơ̆ mplư ñu ană Jrai ƀai dơ̆ng, ană Jrai ƀai ta. Khŏm răng, khŏm pơmang. Lĕ khŏm thâo mtâo mblang ană plei pla ƀuôn sang ta. Ƀuh arăng čŭt čhor ngă mơtai kơ ană plei pla ƀuôn sang ta. Hơ̆k mơtam. Hơ̆k mơtam yơh. Tơ thŭn ƀai rai pă, Ơi Adai mơ̆ng ta, Ơi Adai mâo tơlơi khăp tơlơi pap. Arăng kiăng djru ƀơi ta. Arăng kah ƀơi ta. Lĕ ta čeng nao. Ta čeng nao ƀuôn sang ta. Anai tơlơi anai lĕ mơi ƀiă čuah, ƀuah jam ñu, ƀing met wa khua mduôn ôh, čang kơ ƀing thâo mplư. Čang kơ thâo wai lăng ană plei pla ƀuôn sang ta, bi ba. Ta rin, tơlơi rin ta, lơpa, tơlơi lơpa ta, trap, tơlơi trap ta. Peh arăng tơjuă ta. Arăng ta pơm sôr ta. Arăng pơpơdjai ta. Ta đăm ngă truă ta ôh. Mơ̆ mâo pran jua gum gôp anai rai, pap anai rai, gring anai rai. Hơčâo mâo, pap hơčâo ƀu thâo mâo. Hơčâo ruă, hơčâo thâo nao gum gôp brơi, nao dlăng ba. Tơlơi anŭn ta čang. Yua mơi đuaĭ anai, mơi čang tip, mơi đuaĭ anai, mơi ƀuh lŏn ala arăng. Tơlơi rơngiă, tơlơi mơak arăng ih. Tơlơi brơi ƀơ̆ng huă arăng. Tơlơi khăp, tơlơi pap arăng. Tơlơi gum gôp arăng. Tơlơi djeh đĭ arăng. Tơlơi ƀơ̆ng huă akan arăng lăng, hlô mơnơ̆ng arăng. Rơbeh rơbai. Yua tăm brơi tăm dih, kơ ƀuh pơ anai čar Thái. Pơm tlă anŭn. Ƀing khua rơma ñu tơhmâo lĕ, ƀing ka ih hă. Wă hĭ ƀô̆ dŭm ta. Ƀu dih čô, tơl ƀôn anai mă yơh. Anŭn tơlơi khăp tơpă. Anai tơhmâo ôh ƀơ̆ng tơl mă ƀôn sang ƀu. Ƀôn sang tŏ mă dih tơl keng sang. Mă mơ̆ thu mơ̆. Lĕ sai pháp luật, tơña kơ mơnil, tơña kơ hră, tơña kơ ƀăng lai, tơña đuaĭ đưk đŏ. Yua ƀôn sang kơ tơhmâo lĕ. Yua ngă kơ ană ƀôn sang tơhmâo. Čang mơ̆ tơlơi. Anai kơ mjing lĕ. Lĕ anai kơ mjing. Anai sĭ yơ̆ng lĕ. Lĕ ƀing mluk ƀing pơlgơi lĕ. Ƀing rin pơmdrŏng lĕ. Tơhmâo. Tơhmâo ƀơ̆ng anai pơdjai ană plei pla ƀôn sang ta yơh. Anai sĭ, dak čreh pĕ ta ƀrăp sơ ô tih. Anai ngă ƀu đôč, pơdjai ƀu đôč tih. Yua tơlơi ngă tơlơi kra. Anai tơlơi anai kâo kơ ƀuh kâo kơ pi, pĕ pơteh UN, Liên Hợp Quốc, quốc tế, kra pơđing jing brơi kơ ană plei pla. Ta đuaĭ čar ala arăng anai rơngot mơ̆n ih. Ta tơm blư̆ ta mĭn ta lĕ. Ta đuaĭ čar arăng, ta tui ta mĭn lah. Ta hning rơngot yơh, kơ ană plei pla ƀôn sang ta. Ta rơngot yơh. Abih bang met wa khŏm dŏ ta gah čar Mi čar Prang. Ta rơkâo tơlơi khăp tơlơi pap kơ arăng, čuôn tŭ kơ arăng. Brơi arăng jing kra, snăn dai, yua lĕ kâo kơ quốc tế mkra. Snăn lu snăk drei ƀuh kơ klei kơnuk kơna cộng sản bi rai djuai ania drei. Ñu mă ñu pia đào tạo dăng drei sa lĕ kơnuih wơ̆t yơh, ngă chủ tịch xã, ngă khua xã. Lŏ bi mdjiê djuai ania Đêga drei, lŏ ngă anŭn ñu pia sâo prăk Yuăn anai đê drei lač. Hmâo hlô lĕ kơđeh kơ arăng klang kơ ñu. Ñu kăp mčhur, ñu kăp mčŭt, ñu kăp trŭn, kăp trâo Yuăn. Yuăn mơ̆ ngêñ ñu bi ngêñ brơi, Yuăn mơ̆ thâo ñu bi thâo brơi. Ih ƀuh yơh. Dŏ snăn yơh. Si ngă, dŏ drei ƀuh phung Fulro ñu bi mdjiê. Si mơ̆ mdjiê ôh, Fulro lač lĕ kơ ñu sa blư̆. Ñu lhiăr, ñu jhat, ñu ƀai. Fulro lač ih đăm lŏ ngă srei ôh hŏ, ngă snăn ôh arăng mdjiê djuai ania drei. Arăng ngă jhat kơ djuai ania drei. Pap brơi ñu đa. Anai klei ih ngă anai soh leh. Ih ƀuăn rơ̆ng mă ƀuăn. Bih hmei lĕ mơ̆ hmâo sang war ôh Fulro lač. Djŏ ih dih mơ̆. Hmei mă leh hmei mdjiê yơh, ƀiădah anai hmei mơ̆ mă ih ôh, hmei kăn čang mdjiê ih leh brơi ih mdơi. Mă kơđiêng, kơƀeh hĕ kơđiêng, mă ih rah kĭ hĕ čih hŏi rah mtam hră anai. Brơi ƀuăn, đăm lŏ lhiăr, đăm lŏ jhat, msĕ si ih leh khua ƀuôn ih kơnuih. Ih ƀuh. Khua xã anŭn. Leh ñu kĭ mtam yơh, leh. Lŏ ih dơi ñu lŏ ngă mơ̆. Lŏ tiŏ mơnah mơ̆ digơ̆ ih ƀuh yơh. Leh yơh, arăng nao mă yơh. Si hmei lač kơ ih mdih. Hmei mơ̆ hmâo ñu pia, mơ̆ hmâo sang krư̆ ôh, Fulro lač. Hmei kăn hmâo sang djă kơ̆ng ih rai. Kơnơ̆ng brơi nao kiă trăp. Si ñu pia kiă trăp. Ñu čăm ñu biêng ih ñu mdjiê yơh. Leh mdjiê ih ñu pơmŭt pơ trăp dih, bi mdjiê ƀăng hơbai anai ƀâo brŭ rơbôh anai. Ih dơr thâo pĭt anai. Đôh pơ trăp pơgŭ dih, msĕ si phung arăng bi mdjiê mdjiê anai. Pơ trăp dih. Yua ih dih klei Fulro gơ̆. Bơ ih đê, ih si ngă ih lŏ lhiăr kơdăng ih đê. Ih lŏ nao kơčŭt kơ Yuăn. Ih ƀuh yơh. Ưn mơ̆n ih thâo ih lač brơi. Dŏ anai snei ñu, dŏ anai snei lui ñu ngă pưk ngă hma. Ñu hơdip snăn ih đê mĕ. Đô nao ƀơ̆ng eh yang ih hô dih. Kơtư̆ juă djuai ania drei msĕ si hrơi anai drei ƀuh ênguôt snăk. Ih lăng yơh. Hơdôm dŏ đuaĭ dăp anŭn. Năm čô, tlâo čô arăng mơ̆ mă dŏ biên giới ih plah wah. Dŏ msĕ si ñu pia ti vùng dŏ anŭn Ia Sŭp. Dơ̆ng hma pơkur leh anŭn dah biên phòng mơ̆ mă, bộ đội mơ̆ mă. Ƀu dŏ tlâo čô anŭn lĕ arăng mơ̆ mă ti Krông Bông ti anŭn lĕ, či ñu đê drei hưn mơ̆. Ti ñu nao hma anai jik phê ƀuh yơh gơ̆. Dŏ ih hual ih ban kơ anŭn. Ti ñu hưn yơh ƀuh yơh. Phao sa ƀĕ ti gơ̆ tlâo. Arăng nao wang yơh, arăng ƀu dih ƀu nĕ arăng mă yơh. Anai, drei ƀuh ênguôt snăk. Ih đê drei mtam ih hưn pă čô ti ñu, mơnê tlâo čô ih kơi sa. Snăn jih jang klei anŭn mơ̆ mdê ôh dŏ ih lač. Hơdăng ih đê drei lŏ bi mdjiê hơdăng drei. Yuăn mơ̆ thâo lŏ bi thâo Yuăn. Snăn đơ phung anŭn ñu mơ̆ lĕ anŭn. Ƀiădah drei ƀuh lĕ mơ̆ hrơi anai. Hơnơ̆ng drei dlăng về mặt an ninh, Yuăn klin anai. Kơtang tơdơi, mtam yơh mơ̆ hmâo phao mơ̆ kơtang drei mơ̆ dưi mơ̆. Ƀiădah si ngày 11 tháng 6 2023, drei dưi mơ̆ R15, dưi mơ̆ AK, dưi mơ̆ CKC. Wơ̆t phao độ chế dah mă lač yơh drei ngă anŭn hŏ. Bi phao dŏ ñu pia quân dụng anai, quân sự drei hmâo mơ̆. Anŭn jih jang klei anŭn. Yuăn klin anai. Ñu pia thất bại leh, dŏ klei kơ ñu kơtư̆ juă drei. Khan yang ƀuôn Fulro lŏ hrĕ leh. Ih ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anŭn. Si ngă drei ƀuh. Snăn klei anŭn. Ñu anŭn jing kơnhal tuč. Ñu kơnhal tuč si ngă jing Yuăn anŭn. Ñu thất bại leh. Ƀing ñu laĭ ñu kơnhâo an ninh ti Dak Lak anai, ñu laĭ ñu thâo, ñu laĭ ñu hay. Cao Nguyên anai nguy hiểm nhất. Ƀiădah si ngă mơ̆ng anai jing ti Cao Nguyên anai, anŭk anai jing tuh phao djai mơnuih ih ƀuh yơh. Tức là an ninh Việt Nam rất lỏng lẻo. An ninh Việt Nam thất bại, ih ƀuh yơh. Snăn jih jang tơlơi anŭn jing phŭn kơčưm kơ tơlơi Yuăn klin tŭ juă drơi, ană Đêga čư̆ čhiăng drơi wĭt lač. Tức là khăn yang ƀuôn FULRO dŏ mơ̆ mơ̆ jih ôh, ih ƀuh yơh. Ñu mă dơ̆ng mơ̆, ñu mă jih anai, ƀiădah dŏ, kâo djam lač snăn anai. Si kâo pia dŏ, dŏ drơi lah. Amĭ ama ayŏng.